Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Niklaus. Tak patrzę teraz w poglądzie, że w tym switerku to tak trochę jak taki emeryt wyglądam, już taki a jak ja streamował, ale no tak wygodnie, u siebie jestem, to mi wolno. Słuchajcie, na początku takie krótkie info. Otóż jakby ktoś jeszcze nie wiedział, bo teraz nie mogłem sobie przypomnieć, czy o tym już wspominałem, czy gdzieś, czy nie, ale udało mi się wygrać konkurs Nvidia Polska na jednego ze streamerów Nvidii, także mój pierwszy taki oficjalny stream na kanale Nvidia Polska na Twitchu odbędzie się w ten najbliższy czwartek o godzinie 14 i potrwa przez 3 godziny, bo przez tyle każdy ze streamerów czy teamu Nvidia, czy grupy streamerzy Nvidia Polska tyle streamuje, czyli od 14 do 17, najbliższy czwartek, Nvidia Polska, Twitch, bardzo gorąco was tam zapraszam na uczestnictwo razem ze mną w tym streamie, na pewno się fajnie pogramy, pośmiejemy, no. I też zapraszam was przy okazji jeszcze na te streamy, które się dzieją codziennie na Hitboxie, do wszystkiego macie linki w opisie pod spodem, a zresztą sprytnie jesteście, to sobie znajdziecie. Ale o czym chciałem pogadać? Ostatnio żeśmy takie vlogi były na takie powiedzmy tematy bardziej poważne niż tylko takie głupoty, bo mimo, że wydawałoby się, że o głupotach się gada najprościej, to wcale tak nie jest. I nagrywanie takich vlogów nie jest szczególnie proste, bo nie o wszystkim się szczególnie dobrze gada. Są tematy, które się wyczerpują w 2 minuty, są takie, o których można gadać przez godziny, ale o czym chciałem mówić? Tak jak stoi w tytule, chciałem was w zasadzie, bardziej jak się wypowiedzieć, to was zapytać, co wy sądzicie o tak zwanym patriotyzmie ekonomicznym. To się tak bodaj profesjonalnie nazywa. Teraz wiecie, naokoło patriotyzmu trwa jakaś taka dyskusja znowu, która rozgorzała przy okazji między innymi na przykład obchodów 11 listopada i tamte marsze, prawda? Tutaj jedno ugrupowanie organizuje swój, tutaj jedne swój, tutaj trzecie swój i to tak, żeby te marsze się ze sobą nie spotykały, bo oni się będą tam, nie powiem brzydko, będą się tłuc między sobą i prawda, każdy próbuje udowodnić, kto jest największym patriotą, kto najbardziej Polskę kocha. Tego nie wiem, kto najbardziej Polskę kocha i co to w ogóle jest kochanie Polski, czym to się przejawia, według nich, nie mam pojęcia, ale nie o takim patriotyzmie chciałem mówić. Chciałem mówić o patriotyzmie takim bardziej przyziemnym, nie takim romantycznym jakimś, którego nie jestem wielkim fanem tak na marginesie, w zasadzie jestem nawet przeciwnikiem, bo on prowadzi do przeważnie klęsk i masakr, czego dowodzi mnogość powstań polskich i zrywów, oprócz powstań wielkopolskich i powstań śląskich. Chciałem porozmawiać o patriotyzmie ekonomicznym. Na czym to polega według mnie, bo no, nie jestem specjalistą od handlu, marketingu, ani tego typu pochodnych rzeczy, ale o co po prostu chodzi? Chodzi o to, że kupujemy polskie produkty, które są wytworzone w Polsce i przez to napędzamy polską gospodarkę, że ten pieniądz zostaje w Polsce i on działa na polskie PKB i dzięki temu gospodarka Polski rośnie i Polska jest coraz bogatszym i lepiej rozwiniętym krajem, a nie kupujemy na przykład produktów, które są produkcji zagranicznej, nie wiem, niemieckiej, francuskiej, brytyjskiej, przez co ten pieniądz z Polski wychodzi i nie działa na rozwój polskiej gospodarki. Tak to wygląda według mnie. Jeżeli się mylę, to wiem, że wśród was jest kupa specjalistów, bo jak wiadomo czat, a w przypadku YouTube'a sekcja komentarzy skupia specjalistów, to mnie na pewno poprawicie, ale ja to tak rozumiem. I słuchajcie, dzisiaj sobie poczytałem, że jest takie, ja sobie tu tylko sprawdzę jak to się nazywa, że jest taka aplikacja na przykład wspieramrynek.pl, czy też na przykład aplikacja Pola, którą sobie po prostu instalujemy na naszym smartfonie i idziemy do sklepu i tam na przykład bodaj działa to tak, że przez szczytanie kodu kreskowego wyświetla nam się, co to jest za produkt i gdzie on był wyprodukowany oraz jaki jest kapitał tej firmy, bo to, że coś zostało wyprodukowane, znaczy, że coś jest teoretycznie z Polski, jeszcze nie oznacza, że to jest polski produkt.
Bo wiadomo, że kupa rzeczy jest sprowadzana i jest, że tak powiem, metaforycznie tylko przeklejana, na nie naklejka, czy jest, no wiecie po prostu o co chodzi. To, że coś jest rzekomo z Polski, wcale nie oznacza, że jest to polskiej produkcji. Także nie wiadomo, też przez tą apkę możemy poznać, nie zawsze oczywiście, jeżeli ten towar był już gdzieś tam sprawdzony w takiej, powiedzmy, bazie jakby tych towarów, to wiemy, jaki jest kapitał tej firmy. No i po prostu ten patriotyzm ekonomiczny polega na tym, że bierzemy to, co jest polskie, w Polsce zrobione i przez co Polska zarobi. I teraz, czy ja jestem patriotą ekonomicznym? Powiem wam nie. Przyznaję się z ręką na sercu. Dopiero takie pojęcie i takie możliwości dotarły do mnie jakoś niedawno, nigdy się tym nie interesowałem. Powiem szczerze, że zawsze do mnie było ważniejsze po pierwsze cena, a po drugie jakość produktu, a dopiero potem gdzieś, gdzie on był zrobiony. Znaczy w tym sensie, że jeżeli mam do wyboru polskie, no jeżeli mamy na przykład dwa produkty, polski i powiedzmy francuski, które są tej samej ceny i na przykład przez jakiś test organoleptyczny czy coś w tym sensie widzę, że ten francuski jest lepszej jakości, no to wybrałbym go ponad ten polski, czyli w tym momencie nie zadziałałbym jako patriota ekonomiczny. Albo na przykład jeżeli widzę produkty tej samej jakości, a na przykład produkt polski jest droższy, to też bym go w takim starciu nie wybrał. A przynajmniej było tak do tego czasu, teraz się dowiedziałem o tych możliwościach, aplikacjach i tak dalej, i jaki to może mieć wpływ na rozwój kraju, oczywiście w skali takiej mikro, niewielki, ale jeżeli by to na jakąś większą skalę poszło, tak naprawdę do końca nie jestem o tym przekonany. Poczytałem kilka artykułów, opinii ludzi, którzy się teoretycznie znają, ale tak naprawdę dalej nie wiem, czy warto być takim patriotą ekonomicznym, czy to ma sens, jak to się naprawdę przekłada nad budowanie dobra gospodarczego kraju i czy ma to sens. Nie wiem. I pytanie jest do was, czy wy jesteście takimi patriotami ekonomicznymi? Na pewno taki patriotyzm ekonomiczny jest bardzo popularny w krajach najbogatszych i najlepiej rozwiniętych w Europie, na przykład w Niemczech. Tam Niemcy bardzo są za tym, żeby kupować właśnie produkty stricte niemieckie. Tam takie produkty, które wiadomo, to dotyczy nawet wyrobów jakichś gramażeryjnych, to wiadomo, że to jest niemiecka świnia, która się w Niemczech narodziła, która, no może brzmieć śmiesznie, ale która w Niemczech została, że tak powiem, wyhodowana, że ona była karmiona paszą niemiecką i to jest w 100% niemiecki produkt, to jest oznaczone tam specjalnym certyfikatem, jakieś tam Deutsche Qualität, czy coś takiego tam na tym stoi i wtedy kupujący ma pewność, że kupując to, kupuje w 100% produkt niemiecki i tym wspiera niemiecką gospodarkę, która właśnie między innymi jako jedna z wielu rzeczy, dzięki temu jest gospodarką, no o ile się nie mylę, 4. na świecie i 1. w Europie. Także tylko, że tam to jest łatwiejsze, no bo tam ludzi po prostu, że tak powiem, nie dość, że mają większy wybór produktów krajowych, to są one przeważnie lepszej jakości niż zagraniczne, co nie zawsze występuje w Polsce. I do tego po prostu ludzi tam stać, nawet jeżeli by miał to być produkt droższy w Polsce, nie zawsze, niekoniecznie. Także no, trochę się rozgadałem, miałem to zrobić krócej, ale jestem bardzo ciekaw, co wy uważacie o tym tak zwanym patriotyzmie ekonomicznym, bo to jest do mnie coś nowego, o czym dowiedziałem się bardzo stosunkowo niedawno i dopiero jakoś tak, no, pozyskuję informacje na temat tego, jak to działa i czy to naprawdę ma wpływ jakiś realny na stan rzeczy w naszym kraju. Także pytanie do was, czy wy jesteście patriotami ekonomicznymi? Czy uważacie, że to w ogóle ma sens? Czy to się realnie przekłada na wzrost właśnie ogólnego dobrobytu w państwie? Czekam na wasze opinie w sekcji pod spodem komentarzy. Chętnie poczytam, jak zwykle podyskutuję. Mam nadzieję, że tam rozkręcicie ten, jak to mówił wieszcz, kurwidołek. No, a ja będę spadał. Dziękuję wam pięknie za uwagę. Jeżeli materiał wam się ewentualnie podobał, usłyszeliście coś ciekawego, albo może lubicie po prostu słuchać mojego głosu, co nie wiem, jak to jest możliwe, ale z tego co wiem, są tacy ludzie, to dziękuję. Można zostawić łapkę w górę, żeby jak najwięcej ludzi zobaczyło. Może rozesłać swoim znajomym.
którzy są patriotami ekonomicznymi, a może dopiero nimi będą. Dzięki, zapraszam na fanpage na Facebooku, na G2A, streamy i inne. Wszystko w opisie. I ja lecę, pyk, klik. Jeszcze zrobię artystyczne wyciszenie. Teraz mogę spadać. Elo.